Ya Habibi, ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa ilmal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin, ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah bakumpul, berjamaah, beriktikaf di dalam inilah hari yang mulia. Mudah-mudahan bakumpul berjamaah, beriktikaf kita di dalam ini langgar, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya dan meridai lawan kita sabarataan. Amin. Salawat dan salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Insyaallah, atas izin dan iradah serta kudratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kita mengawali mangaji kandungan kitab Safinatun Najah. Di dalam syarahnya kitab Kasyifatus Sujah. Mudah-mudahan apa nang kita kaji di dalam kitab ini tersebut, Allah Subhanahu wa Ta'ala maanugerahkan lawan kita ilmu nang manfaat dunia sampai ka akhirat. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Allah Ta'ala berfirman, "Wa may yuridillah." Sebagaimana disebutkan, "Wa may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Jar Nabi, siapa nang Allah kahandaki urang itu senantiasa dalam kebaikan, yufaqqihhu fid din, maka urang itu difaqihkan, dipahamakan, dibisaakan dalam parkara agama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi waffaqa man yasya'u min ibadihi li ada'i afdhalit ta'ati. Segala puji bagi Allah nang mambari taufik may yasya, kapada urang nang Sidin kahandaki, min ibadihi, di antara hamba-hamba-Nya, li adai afdhalit ta'at, untuk kawa melakukan ketaatan. Waqtisabi akmalis sa'adati, dan mausahakan sasampurna-sampurnanya sa'adat, kebahagiaan. Wa asyhadu an la ilaha illallah al-muttasifu bi jami'il kamalat. Dan aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Al-muttasifu bi jami'il kamalat, nang bersifat dengan semua kesempurnaan. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan aku bersaksi bahwasanya pemimpin kita, sayyiduna kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduhu, adalah hamba Allah, wa rasuluhu, dan rasulnya. Afdalul makhluqat, nang terutama, nang terafdal di antara semua makhluk. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil anjumin nairat, dan kepada seluruh keluarganya, wa ashabihi, dan sahabat-sahabatnya, al-anjumin nairat, nang seperti bintang-bintang nang terang. Salatan wa salaman daimaini, dengan rahmat dan salam daimaini, nang tetap keduanya, madamatil ardu was samawat, sepanjang tetap ada bumi dan langit. Nah. Amma ba'du, ujar sidin, adapun sesudah itu, fayaqulul abdul faqir al-muttar li rahmati rabbihi al-alimil khabiri. Maka berkata al-abdul faqir, hamba nang fakir, al-muttarru li rahmati rabbih, nang sangat membutuhkan pada rahmat Tuhannya, al-alimil khabir, nang maha mengetahui lagi maha mengenali. Li kasiratit taqsir wal masawi, karena banyak kalalaian dan kasalahan. Siapa sidin? Abu Abdul Mu'ti, yaitu Syekh Abu Abdul Mu'ti Muhammad Nawawi Ibnu Umar Al-Jawi, bernama Muhammad Nawawi, anaknya Umar, urang Jawa. Di mana sidin bagana? Di Banten, Al-Bantani. Nah, jadi kitab ini disyarahi, nah, oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Ngaran sidin Muhammad. Nah, Muhammad Nawawi Al-Bantani atau Muhammad anaknya Umar Al-Bantani. Kada kahitungan kitab sidin ini lah. Dan ini kebanyakannya diajarakan di pondok-pondok pesantren. Nah, nang Ahlus Sunnah wal Jamaah jua. Ini banyak aja ini pesantren. Tapi salah-salah kena buliknya. Kada batahlil lagi, kada mahauri kuitan lagi. Nah, ini lain pesantrennya. Maka taliti-taliti maandak anak, maandak cucu, maandak kaluarga. Lihati programnya dulu, pendidikannya nang dimapa. Nah, Itu penting banget lawan di kita. Mun kita salah maandak, hasilnya salah jua kita. Nah, itu. Jadi sidin ini mansarahi kitab ini. Nah, kemudian madhab sidin Asy-Syafi'i madhaban al-Bantaniyu iqliman, urang Bantan daerahnya, at-Tanara mansya'an, serta Tanara tempat kelahiran sidin. Jadi si Nawawi Bantani lahir di Tanara. Nah, wa daran, dan kampung sidin. Nah, tampat lahir sidin lawan kampung sidin. Ghafarallahu dzunubahu. Semoga Allah maampuni dosa-dosanya. Wa satara fid daraini uyubahu, dan manutupi di dunia dan akhirat segala kecelaannya. Nah, jadi kita handak minta tutupakan aib bukan hanya di dunia, tapi di akhirat jua. Semoga Allah menutupiakan aib kita, kecelaan kita di dunia dan di akhirat. Hadzihi, ujar sidin, inilah taqidatun nafi'atun, beberapa catatan penjelasan nang nafi'ah, nang manfaat ujar kita, nang berguna. Insya Allah Ta'ala, alal mukhtasaril muqallabi bisafinatin najah fi usuluddin wal fiqhi. Nah, ujar sidin, ini adalah taqiyadat. Nah, catatan-catatan penjelasan nang nafi'ah, nang berguna, insya Allah, jar sidin. Alal mukhtasaril muqallab, atas kitab mukhtasar atau ringkas, al-muqallabi, nang diberi nama, diberi lakab bisafinatin najah, dengan lakabnya, namanya, kitabnya Safinatin Najah, Safinah Najah. Ujar bahasa kita tu, arti bahasa kita tu kapal kasalamatan. Nya kisah tu leh bahari zaman dahulu, Nabi Nuh ni kan ribuan tahun badakwah. Kadada nang umpat. Nah, akhirnya sampai hanya 80 orang nang umpat Nabi Nuh. Babuat ka kapal, ni ngarannya Safinah Najah. Nah, kapal kasalamatan. Ada nang kada babuat, kada hakun buat. Anak kandung Nabi Nuh, ngarannya adalah Kan'an. Ada jua nang kada babuat, bini Nabi Nuh, kada umpat jua. Hah? Ada contoh sudah lah. Anak bisa kada umpat kuitan, bini bisa kada umpat laki. 80 haja nang babuat di sini. Hah? 80 haja. Binatang-binatang sapasang-sapasang. Sapasang-sapasang. Makanya kisah binatang ini pun aneh-aneh, macam-macam tu kena. kisah hikayat ini banyak. Jadi kitab nang ini Safinah An-Najah fi Usuluddin, dalam menerangakan ilmu usuluddin. Apa aja kita? Ilmu tauhid. Tauhidnya ada di sini, wal fiqhi, dan ilmu fikihnya ada. Nah, karena kita baca kitab fikih sudah tuntung nang Mabadiul Fiqhi itu lah, jilid 1, 2 sudah tuntung. Nah, diistiharahkan ternyata nih disuruh membacakan kitab nang ini, Safinah An-Najah. Nah, ayu ai kita. Nah, li Syaikhil Alim, karangan Syekh nang alim, al-fadil, nang banyak kemuliaannya. Nah, Salim bin Samiri Al-Hudari. Salim bin Samir. Nah, Al-Hudari. Iqliman daerahnya. Wal Batawi, dan kota Jakarta, wafatan, wafatnya. Nawwarallahu darihahu, semoga Allah menerangkan dalam kuburnya, wa tutimmu masailahu, dan nang akan menyempurnakan masalah-masalah kitab nang mukhtasar nitu, wa tafukku muskilahu, dan mamacahakan masalah-masalah nang muskil. Nah, masalah-masalah nang sulit. Wa tufassilu mujmalahu, dan nang manjelasakan, mentafsilkan, memperinciakan mujmalahu, nang mujmalnya, nang globalnya. Wada'tuha, saya buat, ujar sidin, taqyadat nang ini. Nah, ulun buat di sidin catatan-catatan penjelasan ini sagan nangapa? Litakuna tazkiratan li nafsi, aku jadiakan tazkirah, kujadiakan paringatan li nafsi, lawan diriku. Jadi ujar sidin ini haganku jua, jua nih, jadi paringatan lawan diriku. Wal qasirina misli, dan untuk orang-orang nang, nah, urang-urang nang lalai ini, nah, nang misli, nang saumpama aku, nah, min abna'i jinsi, daripada anak-anak sejenis aku nang ini. Ha, tawadhu banget sidin, nah, randah diri. Wa sammaituha, dan aku ngarani, ujar sidin, nah, aku ngarani taqyad catatan-catatan nang ini nih, penjelasan ini nih, Kasyifatas Syaja, dengan namanya kitabnya Kasyifah As-Saja. Nah, napa ujar bahasa kita? Nah, kasyifah nih. Nah, kasyifah tu ujar kita pembuka tutup. Nah, pembuka kasyifah. Kalau mukasyafah tu urang nang tabuka tutup, tabuka dinding. Munnya kasyifah, nah, ini ngarani Kasyifatas Saja. Fi syarhi, di dalam penjelasan syarah, syarah tu jadi kita penjelasan. Nah, Safinatin Najah, kitab Safinah An-Najah. Jadi kitab Safinah An-Najah disarahakan pulang, ngarannya kitab Kasyifatas Saja. Nah, sarahnya kalau misalnya nang kaya kitab Ihya Ulumuddin, karangan atau susunan Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, disebut mujaddid Islam abad kelima. Abad kalima, 500 Hijriah. Itu mujaddidnya Imam Ghazali. Nah, mujaddid pembaharu di dalam Islam. Itu tiap 100 tahun ada sikung. Nah, jadi kitab Ihya ini banyak para ulama mensyarahakan, salah satunya kitab Al-Ittihaf. Oh, ini panjang benar, luas banget anuannya. Nah, jadi banyak syarah-syarahnya disyarahakan kitab Ihya sama dengan kitab, nah, kitab nang ini tadi. Nah, kitab nang ini disyarahakan asalnya Safinah Najah. Nah, disyarahkan jadi Kasyifah. Jadi syarah dari kitab Safinah Najah, Kasyifah. Seperti pulang syarah kitab fikih. Nah, nya ada ngarannya kitab fikih Fathul Qarib. Nah, Fathul Qarib disyarahakan babanyak tu penjelasannya, bahandal kitabnya. Amun kitab aslinya tipis kaya ini ja, Fathul Qarib. Nah, disyarahakan jadi kitab Bajuri. Ada lagi kitab Fathul Muin, kaya ini jua handalnya, kitab kuning, disyarahakan ampat jilid, ngarannya kitab I'anatut Talibin. Artinya penjelasannya nang baluas. Tadi pang diluasakan, dijabarakan. Nah, ini kitab penjabaran dari kitab, nah, kitab lain. Lalu bangaranlah kitab ini dengan sebutan Kasyifah An-Najah. Asalnya Safinah An-Najah, disyarahkan Kasyifah An-Najah. Nah, atau Kasyifatus Sajah. Nah. Fi syarhi Safinatin Najah wa awdahtuhu bitarjimi, dan aku jelasakan syarah nitu, ujar sidin, dengan matarjim. Nah, mutarjiman, nah, bil fasli wa ghairihi, dengan pasal dan lainnya, iqtidaan, karena maikut, bi kitabillahi ta'ala, kepada kitab Allah Ta'ala, fi kaunihi, dalam keadaannya, mutarajjaman mufassalan, nang diterjemahakan serta ditafsilkan, diperinciakan, suwaran suwara, satu surah, satu surah. Nah, ya kan? Wa li'annahu, nah, karena bahwasanya, ujar sidin, ab'asu ala darsi. Nah, wa li'annahu, dan karena nang demikian itu, ab'asu, nah, ala darsi, ujar kita mautus atau mendorong, ala darsi, untuk mempelajarinya, wa tahsili, dan menghasilakannya, wa aqhamtu fihi, dan saya masukakan, ujar sidin, aku masukakan di dalamnya faslas siyam, pasal puasa. Insya Allahu ta'ala, insya Allahu ta'ala. Liyazidan naf'u 'alal awam, supaya bertambah kemanfaatannya bagi orang awam. Bi'aunillahil malikil allam, dengan pertolongan Allah al-malikil allam, raja Zat nang maha Allam, maha mengetahui. Jadi Allah raja nang Malikil Allam, raja nang maha mengetahui. Wa ja'altuhu, dan aku jadikan sarah nang ini kahaiatil matni, seperti keadaan kitab matan, ma'as syarhi, bersama syarahnya, fi musabaqati, dalam saling musabaqah, mamasuk ujar kita. Nah, liwafiqa suratal far'i suratal asli, supaya yuwafiq, sesuai. Nah, surah, supaya sesuai surahnya. Nah, al-far'i, cabang surah tadi, suratal asli, dengan surah aslinya. Itu dah. Nah, lalu ujar sidin, fa inna syaratal murafaqati, karena bahwasanya syarat menamai itu adalah al-muwafaqah, harus sesuai. Nas'aluhu, aku memohon kepada Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala, ayyu'inana, semoga Allah menolong aku. Allah menulungi aku, jar sidin. Ala ikmaliha, untuk menyempurnakan taqiyat nini. Nah, ujar kita panjalasan nang ini, catatan nang ini. Nah, dahan jar sidin, Allah menolong aku dalam, nah, menyempurnaakan. Nah, mudahan Allah menolong menyempurnaakan catatan-catatan nang ini. Nah, wa yusarriyal asbab, wa yuyassiral asbab, dan semoga Allah memudahkan sabab-sabab, nah, fiftitahiha wakhtitamiha, fiftitahiha, di dalam pamulaannya atau pambukaannya dan khatamnya, ujar kita panutupnya. Nah, wa ma hamalani ala jam'iha, dan tidaklah mendorong aku untuk mengumpulakannya, illa raja'u da'wati rajulin salihin, nah, kecuali mengharap doa dari seorang laki-laki nang saleh, yantafi'u minha, nang mengambil manfaat daripadanya, mas'alatin, dengan suatu masalah, faya'udu naf'uha, kemudian kembali manfaatnya, alayya, lawan aku, fi qabri, di dalam kuburku, li hadisin, karena ada sebuah hadis. Ini ingatakan lawan kita ini, ingatakan hadis ini nih. Idza mata ibnu Adama, apabila sudah mati anak Adam itu, bila sudah mati manusia, nah, inqata'a amaluhu, maka putuslah amalnya, illa min salasin, kecuali tiga nang kada putus. Sadaqatin jariyatin, sadaqah jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu nang dimanfaatkan dengannya, au waladin saleh, atau anak nang saleh, yad'u lahu, nang mendoaakan baginya si anak Adam tadi. Nah, biar anak wujud mun kada mendoakan, biar anak asuh mun inya doakan, biar anak murid mun inya doakan, anak kandung kada doakan, apa ai jua. Paham lah? Makanya mengasihi urang tu jangan pandang bulu. Anak genetik itu kewajiban kita mendidik, menafkahi, sampai mengawinakan, tu kewajiban kita. Karena ini kewajiban, bila kada digawi berdosa. Itu kalau lah. Nah, namun bukan berarti anak keponakan, anak orang lain kada kita sayangi, sayangi jua. Boleh jadi karena sayangnya kita, nah, mendidiknya kita, memberi pengajaran nang baik kita kepada anak keponakan kita, anak tetangga kita, anak kawan kita, anak sahabat kita, anak keluarga kita, atau anak-anak orang lain. Karena inya ni nah, anak orang lain ini jadi baik, jadi saleh, mendoaakan inya lawan si anak Adam tadi, ini ja nang manfaat. Ada ini ja berapa ja tu anak urang, ujar. Anak surang gin ada, ujar. Iya toh. Pas nang diharap-harap anak sorang nang untuk mendoakan sorang mun sudah sorang mati. Nang habis harta sorang, sorang bujuk lawan dirinya. Imbah sorang mati, ingat lagi nyawa sorang. Paham ai kalo lah? Kita tuh disuruh aja berbuat baik, bukan hanya lawan anak kandung, lawan anak siapa aja suruh berbuat baik. Berbuat baik lawan anak-anak. Ai pindiknya pian lah, munnya kita tuh sapanuh hati berbuat baik tuh, kada memandang, oh ini anak kandungku, oh ini anak-anak dangsanakku, oh ini anak sapupuku, oh ini anak kawanku, oh ini anak sahabatku, oh ini anak karabatku aja, oh ini anak tetanggaku aja. Amun inya baik, kita arahakan menjadi anak nang saleh, anak nang baik, suatu ketika imbah kita kadada, inya maangkat tangan, "Ya Allah, ampuni dosa paman si anu." Ngini nang sampai tu lah. Anak kandung sorang kada tahu lagi, mun sorang mati. Napa? Salah maandak. Salah manitip. Kalau kita manitip anak kita nang kada tahu di agama, nang kada tahu dengan masalah akhirat, nang kada menjadiakan inya jadi anak nang saleh, ingatakan manyasalnya kada di dunia ini, di kubur kena ikam manyasal. Ulun ingat banget bahari guru malajari ini. Nyawa nang ai jangan salah maandak anak. Binya salah maandak anak, nyawa manyasal kena di kubur. Manyasal ja sidin di kubur. Urang di sini dipikirakan dunia ini satumat aja. Maka Nabi tu maingati banar lawan kita, "Kun fid dunya ka'annaka abirus sabil." Jadilah ikam di dunia seolah ikam itu urang nang dalam perjalanan. Nang kaya urang musafir. Kaya apa urang musafir? Satumat aja, kalau saparlunya haja sangu untuk perjalanan musafir ini nih. Dunia ini saparlunya haja. Jadi supaya akhirat kita nang ini untung, salamat, nang abadi. Akhirat tu kan abadi. Akhirat tu khairul laka, lebih baik lawan ikam. Sudah Tuhan tu ingat, berarti ingati banar lawan kita. Akhirat itu khairul laka, khairu wa abqa. Akhirat itu lebih baik, lebih kekal. Dunia ni satumat aja, babaya umpat bakantut aja paribasanya tu, habis. Hah? Ada lih urang nang 100 tahun, 200 tahun nang silam hidup sampai hari ini, ada lah? Kada ada. Nang 300 tahun nang lalu hidup sampai hari ini ada lah? Ada. Matian barataan. Tapi roh mereka itu mati kah? Kada. Roh mereka kembali kepada Allah, dan ini nang akan mempertanggungjawabakan. Kenapa? Sudah dipadahi Nabi, "Ad-dunya mazra'atul akhirat." Dunia ini, apa nang ikam tanam, konsekuensinya ikam akan menerima kena di akhirat. Apa ikam tanam di dunia ini, apa ikam gawi di dunia ini, ikam menerima kena konsekuensinya di akhirat. Maka pintar-pintar kita berpikir. Mun pacang dunia ni handak dituyuk, dituyuk haja lah, disimpan, disimpan haja, diapiki, diapiki haja, menyasal tu kena di kubur. Di kubur sudah menyasal, apalagi kena di padang mahsyar. Di kubur tu sudah menyasal, kada kasimbahan sasalnya. Maka apalah artinya lumu anfusakum, ujar Tuhan, wala talumuni, cela aja diri ikam, jangan lagi mencela aku. Aku sudah berikan kesempatan ikam hidup di dunia untuk menanam kebaikan, menanam kepemurahan, menanam amal saleh. Gawi, tampat ikam begawi itu di dunia, tampat ikam kaina mamutik hujungannya itu di akhirat. Buahnya tu kena di akhirat ikam. Cuma nang ngaran nafsu nini, ujar si nafsu, baapa nang kada kalihatan lagi. Nang nyata-nyata aja ja, ha, nafsunya bisa banget nang gitu. Nyata-nyata aja. Mun ikam bariakan kada nyata lagi lawan ikam. Lalu bapikir, handak babuat baik lawan urang tu bapikir, handak babuat baik lawan anak kaponakan tu bapikir, handak babuat baik lawan sapupu tu bapikir. Tapikir tarus, karena pacang habis, kada pacang manambahi. Padahal nang ini nang iya, nang kita bantukan kepada orang lain. Kalau lawan anak tu kewajiban kita, tu sudahnya. Amun kaluarga ni nang kita buat baik, anak kaponakan banyak, ikam napa kada sekolah? Melihat haja kuitannya kupak-kupuk, untuk makan aja ngalih. Jangan kada sekolah, paman kada setuju, acil kada setuju, ibu kada setuju. Kalau ikam kada sekolah, sekolah. Di mana handak sekolah? Kena ibu biayainya, kena acil biayainya, kena paman biayainya. Jangan kada sekolah. Tapi lah, sekolah agama lah. Aku kada sekolah agama, kada mau. Tegas saja. Bukan berarti di sekolahan agama tu kadada ilmu dunianya, ada banar. Maharapakan ini jadi anak nang saleh. Ganal kena inya, ingat, nang mambiayai aku adalah tetanggaku, kawan abahku, kawan umaku, keluargaku, marinaku, acilku. Mati kita, nah, tangannya imbah tuntung sembahyang, inya jadi anak nang saleh. Ya Allah, ampuni dusa kuitan ulun, dusa kuitan angkat ulun nang mambiayai ulun sekolah sampai hari ini. Doakan inya, mau ni kada beruntung dalam kubur ni. Nah, anak seorang am, nang seorang nang puja-puji. Nah, setahun tu ya tu kada dihaulinya seorang. 2-3 tahun sudah mati, kadada nang membacaakan Yasin ni ja, mailangi ke kubur kuitannya kada lagi nya. Kenapa? Nah, itu ti pang. Maka jangan sepenuhnya berharap lawan anak wujud. Bisa haja anak orang lain, tapi nang lantaran kita, sabab kita, anak orang lain ini menjadi saleh, inya maangkat tangan mendoakan kita. Jadi kada mesti nang harus jadi guru dulu, harus bisi murid, kada nang kaya itu. Kita asbab orang lain menjadi saleh itu. Makanya ujar guru, rajakimu berapa sebulan? Ulun ni mulahakan wadahnya aja, mulahakan tampatnya, mengumpul anak yatim, mengumpul urang nang kada mampu, Mengumpul urang nang mahapal Quran, kita ulahakan wadahnya, jadi jariah lawan di kita. Imbah itu, ini pulang, kita beri makani urangnya. Kakanaknya tadi kita beri makani, hapal Quran, kada beisi anak hapal Quran ngarannya. Dipikirakan, on utak mikirakan, kadanya lawan anu pang, on utak aja kan mikirakan. Ni anakku berapa ikung, ada yang hapal saikung Quran. Itu bapikirnya kita. Ni nah aku beisi anak asuh hapal Quran. Bilanya baca Quran gara-gara, ni gara-gara ngarannya asbab kebaikan orang lain. Gara-gara nyawa membiayai inya makan di pesantren, sampai inya mahapal Quran hatam 30 juz. Kada jadi amal jariah dia lawan ikam ni. Hah? Kita bisi anak banyak, sikung kada nang apalnya, sikung kada jadi urang alimnya. Gara-gara kapamurahan kita manulungi kita lawan urang, lalu urang lain jadi urang alim, ngalir, "Ya Allah, ampuni dosa ulun, dosa kuitan ulun, dosa guru-guru ulun, dosa-dosa urang-urang nang ada hak ulun lawan mereka." Siapa hak ulun ada lawan mereka? Urang nang mambiayai inya di dalam kebaikan. Bah, pian mun sudah, iya tadi ujar guru, nyawa nang kaya itu sudah mati, tahu maka tahu. Lagi dunia ini kada dibungkalakan pang masalah kebaikan ini ganjarannya oleh Allah. Hanya iman aja lagi, yakin percaya aja lagi, itu aja nang diutamakan. Jangannya ikam dibungkalakan di sidin, dilihatakan, diwujutakan. Kadada lagi saikung-ikung manusia ni nang bacari dunia di dunia ni, nang baibadah aja. Itu mun tahu pahala aja sidin. Tahu kebaikan untuk akhirat. Samuaan dunia ni hancur pacangan. Kadada nang hakunnya lagi maurusi. Nah, lalu ditutupakan oleh Tuhan nang itu. Cuma dihabarakan aja oleh Tuhan. Ayo, dunia ini tampat ikam besangu untuk akhirat ikam. Napa nang ikam tanam di dunia, kena ikam di akhirat akan mutik inya. Jangan tatipu ti lawan dunia nang satumat banar nini. Kecok-kecok sehari, kecok-kecok seminggu, kecok-kecok setahun. Kecok-kecok mati. Wah, nang tahun kalawan tahun kalawan tahun hidup tarus pang. Mati. Ujar Tuhan, kamu Tuhan menyasaki dunia aja. Aku gantiakan sudah generasi ikam tu nah, buyut ikam sudah kaluar, intah ikam sudah kaluar, cucu ikam sudah kaluar. Ini nang ku cikal bakalkan jar Tuhan, maharagu dunia pulang imbah ikam. Kadanya balawasan pang. Mati kalo. Imbah mati itu di mana kita baandak? Dikubur. Kadanya jadi tanah wara pang. Kita akan melihat apa nang kita ulah di dunia ini. Kita akan menyaksikan apa nang kita perbuat di dunia ini. Mun sampat nini kadada jua taungut nah waktu malam. Satuha nang kaini aku masih haja giur lawan dunia. Bisa haja kok aku ni saku urang ahli sakawah, urang ahli celaka kina dalam kubur. Diungut-ungut, dimuhasabah diri tu. Aku satuha nang kaini nah, amalku tu ada jua batambah nang kaya lebih daripada aku waktu anum samalam atau bakurang kah? Kayapa aku nini masalah duniaku, labih bahimat kah, labih mamalar kah, labih apik kah aku lawan dunia nini, hudah tuha nini, atau labih pamurah kah? Itu nang mahitung kita jua. Kita nang maanuakan. Nih, sampat nang kaya ini sidin maanuakan, maingati lawan di kita. Nah, lawan di kita tu maingati. Kemudian ujar sidin, wa ana, nah, dan aku, wa in kuntu lastu ahlan li hadzi sya'ni wal hali. Dan ujar sidin, aku nih, meskipun keadaannya bukan ahli untuk urusan nang ini, wal hali, dan hal nang ini, maksudnya ahli dalam mengarang kitab nini, maka ujar sidin, qasadtu, aku bamaksud, tasyabbuha birrijal, maniru, manyarupai kepada rijal, ujar kita tu ulama-ulama. Barang aku ni memang kada ahlinya, jar sidin, nang kaya ini, tapi barang aku maniru, maniru guru-guru, ulama-ulama nang ahli. Li afuza bisahbati, aku, jar sidin, nah, aku nih sadapatnya, sakawanya, nah, bisahbati, nah, dengan aku nih sakawanya untuk mendapatkan kemenangan dengan bersahabat, iyyahum, kepada mereka, lima warada fil khabar, karena telah datang sebuah hadis, man tasyabbaha biqaumin, siapa nang maniru-niru, siapa nang manyarupai, biqaumin, pada suatu kaum, fahuwa minhum, maka dia masuk golongan mereka itu. Ini jangan diartiakan masalah bapakaian aja, masalah tasyabbuh dengan, nah, nih, misalnya tasyabbuh lawan urang kada muslim, kini-kini ini diumpati, fahuwa minhum. Ni kalakuan babinian kaini, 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 pakaian babinian kaini, kaini, diumpati oleh lakian, fahuwa minhum. Pakaian lakian kaini, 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 diumpati oleh babinian, potongan lakian kaini, kaini, diumpati oleh binian, fahuwa minhum. Maka tamasuk golongan inya jua. Lawan urang kafir diumpati, lawan urang non muslim nih, gawiannya kaini, kaini, ini, fahuwa minhum. Mun maumpati gawian urang saleh, para ulama, fahuwa minhum jua ikam. Maka ikam tarmasuk golongannya jua. Nah, napa maksudnya? Banyak kalu gawian-gawian sidin, laku sidin, perbuatan-perbuatan sidin, hal-hal sidin, ulama tadi, umpati ai. Di mana nang kawa maumpati? Fahuwa minhum, maka ikam masuk dari golongannya mereka itu tadi. Nah, nang kaya nang guru nang maumpati, nang guru-guru bahari. Nah, ada nang maumpati guru jua. Nah, fahuwa minhum, maka masuk golongan guru-guru bahari. Umpat kita, umpat gawian-gawian sidin. Apa gawian-gawian sidin? Bahari sidin maajar siang malam, maajari umat Nabi Muhammad. Nah, niat sidin handak takumpul lawan guru sidin, karena guru sidin siang malam maajari umat Nabi Muhammad haja jua. Turun ka murid sidin, ada murid sidin pulang nang maumpati guru sidin, ni ngalir tarus nih. Nah, wa aradtul ghausa fi mahabbatihim, dan aku, ujar sidin, lah, aradtu, bakahandak nih. Nah, aku kahandak, ujar sidin, dan aku mamulainya fi mahabbatihim, dalam mencintai mereka, li uhsyara ma'ahum, supaya aku dikumpulakan bersama mereka. Li hadisil Bukhari, karena ada hadis dari riwayat Imam Bukhari, yuhsyarul mar'u ala man ahabba. Yuhsyarul mar'u, akan dihalau aja kita kena. Dihalau di akhirat tu kena. Kita nih di padang mahsyar. Nah, mar'u, seseorang nih itu lawan siapa? Ma'a man ahabba, beserta orang siapa nang inya sayangi. Nah, jadi mun handak tatakumpul di akhirat, nah, siapa nang disayangi? Nah, mun kita sayang lawan artis, ya takumpul lawan artis. Mun sayang lawan guru, takumpul lawan guru. Kaitu ja maanuakannya. Sayang lawan uma, takumpul lawan uma. Sayang lawan bapa, takumpul lawan bapa. Sayang lawan anak, insya Allah dikumpulakan jua oleh Allah lawan anak. Nah, cuma kita badahulu. Badahulu ni nah manyayangi siapa? Manyayangi urang saleh dahulu. Nah, nyayangi guru. Sayangi guru, sayangi ulama, itu akan dikumpulakan Tuhan kena. Nah, di sini. Nah. Wa yanbaghi liman waqafa ala hafwatin, dan sayugianya bagi orang nang waqafa ala hafwah, nang melihat atas kesalahannya, an yuslihaha ba'da ta'ammuli, agar memperbaikinya setelah disalasaiakan ini ujar sidin. Nah, sudah diteliti ini nih. Nah, kemudian nas'alullah, aku memohon kepada Allah Ta'ala, an yubdila halana, semoga Allah menggantikan hal keadaanku, ila ahsanil ahwal, kepada hal keadaan nang ahsan, nang lebih baik. Nah, wa an yaj'alana mimman tas'an nas, dan menjadiakan aku, jar sidin, jadiakan kita nih di antara orang-orang nang tas'an nas, nang didatangi oleh orang-orang, ilaihi, kepadanya, li akhdhil ilmi, untuk mengambil ilmu. Ha, dah, jar sidin, urang datang, datangi sidin, handak maambil ilmu, la huzuzid dunyal faniyah, bukan untuk mengambil bagian-bagian dunia nang faniyah ini nih, dunia nang fana ini nih, dunia nang batahe ini nih, dunia mahabat nih, dunia batahe, dunia faniyah, dunia nang binasa nih ini. Rusak kalo pacangan dunia ni, lain dunia nang ini jar sidin. Wa an yumti'ana bin nadri, dan semoga Allah memberikan kenikmatan lawan kita, bin nadri ila wajhil karim, dapat melihat kepada zatnya nang mulia, nah, kaina fi daril baqiyah, di negeri akhirat nang kekal. Nah, kena kita melihat Allah. Wujuhu yauma idzin nadhirah. Muha mereka itu kena berseri-seri. Ila rabbihim nadhirah. Kepada Tuhan mereka, mereka memandang. Nah, mereka memandang wujuh Tuhan mereka. Di mana? Darul Baqiyah, yaitu negeri nang kekal abadi. Di mana? Di surga. Nah, kayaknya setelah qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, berkata musannif, penyusun ini kitab, rahimahullahu ta'ala, semoga Allah senantiasa mencurahkan rahmatnya lawan beliau. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bissawab. Nah, di sini aja dulu lah. Nah, ini sambungan kajian fikih kita. Nah, mudah-mudahan apa nang kita kaji malam hari ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan, dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Ya Allah. يا عروس الغفير.